Amḥaṣel d kra n yemdanen a si lmal i d-cetlen. A tamusni-nsen d aɣilif. Ala sluɣuyen i yezdigan, ala reggwin xelṭen, lekdeb neɣ tidet kif kif. Ay am yiqjan yesseglafen, d ayen kan i ssnen, ayen ɣuccanen di lexrif. Ṛwu ṛṛay-ik, ṛṛay-iw, menwala a s-txedmeḍ ccan, menwala a s-txedmeḍ ccan. Akkid ddunit, tenwiḍ medden akk d atmaten, kem yid-fkan taḍsa s wuglan, kem yid-fkan taḍsa s wuglan. Mi tɣefleḍ, yedda lqecc-ik, lexdeɛ yekka-d si laman, lexdeɛ yekka-d si laman. Akkid ddunit. Ddunit war tt-yamnen tettbeddil udem am tata. Tidet win ad tt-ihedṛen ad igri deg lḥala. Ddunit war tt-yamnen tettbeddil udem am tata. A tidet win ad tt-ihedṛen ad igri deg lḥala. D nniya wa tt-iḍefren, ḥseb-it ad yeddi leḥfa, ḥseb-it ad yeddi leḥfa. Lweqt-a seg imcumen, lekdeb d nnuba-s tura, lekdeb d nnuba-s tura. Akkid ddunit, ṛṛay-iw, ṛwu ṛṛay-ik, menwala a s-txedmeḍ ccan, menwala a s-txedmeḍ ccan. Akkid ddunit, tenwiḍ medden akk d atmaten-ik, mi k-d-fkan taḍsa s wuglan, mi k-d-fkan taḍsa s wuglan. Mi tɣefleḍ, yedda lqecc-ik, lexdeɛ yekka-d si laman, lexdeɛ yekka-d si laman. Akkid ddunit. Ak-yeɛreq d wa tedduḍ, llim-ik ufeg-d tuɣmas. Ak-yeɛreq d wa tedduḍ, llim-ik ufeg-d tuɣmas. A tikwal d ur tettcukkuḍ ara, ak-d-issan din s rrṣaṣ. A tikwal d ur tettcukkuḍ ara, ak-d-issan din s rrṣaṣ. Kečč a lḥeqq, mer d ad tecfuḍ, lexdeɛ yewwi-k d amessas, lexdeɛ yewwi-k d amessas. Ay ixef-iw, mer d ad tecnuḍ, laman tɣab rriqa-s, laman tɣab rriqa-s. Akkid ddunit, ṛwu ṛṛay-ik, ṛṛay-iw, menwala a s-txedmeḍ ccan, menwala a s-txedmeḍ ccan. Tenwiḍ medden akk d atmaten-ik, mi k-d-fkan taḍsa s wuglan, mi k-d-fkan taḍsa s wuglan. Mi tɣefleḍ, yedda lqecc-ik, lexdeɛ yekka-d si laman, lexdeɛ yekka-d si laman.